Hnub no kuv tuaj qhib tus ze liab no ne, viv ncaus nej sawv daws na, tus ze liab no ces hais zoo zoo tus ze liab ka. Tus ze liab no ces nej cov hais tias nyob tsuas muaj ua tsev muaj loog li os, kuj cog ze liab na, tus ze liab ne. Thaiv dab thaiv ntxoog, thaiv dab vwm hiav, thaiv dab qab tav rooj, thaiv zoo zoo nqa, tus ze liab ne hais zoo ib tus ze liab ka. Nej cog rau nej vaj nej tsev ces koob hais tias pab tau nej zoo zoo xwb, luag tej tsis kav tso qab tav rooj tuaj noj nej os. Luag tej tias muaj ntxoog heev los tuaj tsis taus, muaj dab vwm hiav, muaj qab tav rooj li os, dab pob tsuab tej los tuaj tsis taus ka. Tus ze liab ne hais zoo zoo ib tus ze liab os. Tus ze liab ne ces cog hauv tsev kuj zoo zoo ua tshuaj li ka, cog thaiv dab thaiv ntxoog, thaiv dab qab tav rooj ka. Muaj loog li kuj cog tau hauv loog ces kuj zoo zoo xwb os, kav tau nej ib tsev li os ka. Tus ze liab ne zoo ib tus ze liab os, thaiv dab vwm hiav, thaiv dab qab tav rooj, thaiv dab ntxoog, dab pob tsuab, dab tsis twb kuj thaiv ka. Xav nab tshuaj los kuj xav nab tshuaj thiab os. Nej cov tias viv ncaus nej sawv daws tias txawj xav nab tshuaj los kuj mus xav nab tshuaj thiab ka, zoo thaiv dab thaiv ntxoog, thaiv dab vwm hiav os, thaiv dab qab tav rooj os, thaiv dab pob tsuab tej ka. Nyob muaj loog li ces kuj cog hauv loog, yus kuj cog ib ob tus qhov yus loog yus thaiv yus qhov rooj na. Cog ib tus thaiv ntawm qhov rooj, cog ib tus thaiv ntawm qhov rooj vag thiab ces kuj zoo ib tus tshuaj xwb os viv ncaus nej sawv daws. Xyov puas cov kab nyoos rau tseg os, nyob tias nej muaj muaj nej yuav ze liab ces nej kuj coj kuv vaib xyeem ua ntawm nej muag ka. Cov ze liab ne ces zoo ib tus tshuaj, tus ne thiaj tus tseem ze liab ka. Ne nws lub plaiv los liab li ka, nws qab nws nplooj liab kav liab, nws nplooj liab, nws lub plaiv los liab li ka, tus tseem ze liab os. Phooj ywg viv ncaus nej sawv daws, xyov puas cov kab nyoos rau tseg os, tus ze liab ne ces thaiv dab vwm hiav os, thaiv dab qab tav rooj os, dab ntxoog os, dab pob tsuab os, tej me nyuam yog quaj quaj taug os, nej kuj muab cov muab los thaiv os ka, cov muab los cog ntawm qhov rooj tau ces me nyuam kib kib xwb os. Thiab tej tias los nws muaj muab thab thab plaub tej ces muab los cog no ces thaiv pob tsuab kuj zoo xwb os. Luag tej siab phem siab tsis zoo tias tso ub tso ne tuaj los kuj tuaj tsis taus xwb ka, thaiv zoo li os. Tus ze liab hais zoo ib tus tshuaj. Nej xyov puas ces kuj tias kab nyoos rau tseg, nyob nej muaj muab ces tej nrhiav tau, tej nrhiav tau los yoom ka. Tsis muaj los nej kuj li xim ub.